Hello ripengrang. Sakantikon ia minggipin video-na rimchaksoa. Anga da·alde a·baona re·baa me·gong kambeakna. Da·o na·songna anga vlog video ka·e, kan·dike ka·emna mesokatenga, na·song joljol niangna gita man·gen. Anga a·baona sokbajok ia. Dakgipa chingni a·ba ong·jaide, Adimangni a·basa, ne. Ade a·batangkode nikan nikkuja, iangkuja changsaba. Me·gong kambe cha·na namnikaro, unigimin akna re·baaha, da·alde. Ia bang·a, ia nikatgipa gimikan me·gong rara ne, bol me·gong rara gimikan. Yo, balwa nanga, bilongen suk ong·a a·baode ka·sina, sal dingo mangba. Anga ia me·gongni kosako gadochok akna. Rangko nake ra·gen, tamo isalo witepe cha·na. Bang·e man·gen, gitchak gipokde song·aigen, mitam pangde na·kam. Aro indake akaia dal·a dal·a, tongsa tongsa, kambe kambeko na·song mai dake akengenmo. Aro indake ake aktongtongemingna ra·aia, tongsa tongsa, nom·a nom·ako nokchi basi song·aina gita. Na·songara me·gong kambe cha·na namnikama namnikjaengenma, me·gong bijak aganate nitokbo, ade bilongen namnika. Isalo witepe cha·jokode, bilongen suk ong·a. Na·song namnikama namnikjaengenma. Iarangsan da·alni video-de, video-ko namnikode like ka·aibo, namnikjaode namnikja, dislike ka·aitaibo, mamung ong·jamo. Mitela sakantikon.